Governu delega ona fó autorizasaun ba asina akordu entre Governu Timor-Leste ho Governu Brunei Darussalam. Governu Timor-Leste ne'ebé reprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, no Governu Brunei Darussalam, kona-ba programa haruka traballadór timoroan hodi bá servisu iha Brunei. Embaixadór Timor-Leste ba Brunei Darussalam, Abel Guterres, sei mai apoia iha preparasaun ba traballadores nasionais. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.